Жапым пайдалын да веселан эртараш гын, нимогай самоизоляций кумылым волтен огеш керт. Тиде шонымаш дене Сандаковмыт еш тӱрыснек келша. Адакшым карантиным увертарымеке, нуно ялыш каен шуктеныт. Тидыже моткоч сай. Вет кум йоча дене оласе пачерыште уремыш лекде шинчаш йӧсӧ да огешат лий манын шоналташ лиеш. Ялыште гын жапшат вес семын эрта, тыште кумдыкшат кугурак, адакшым вольык да моло сурт сомылка ситышын уло. А чыла пашам еш дене шуктет гын, чонланат ласкан чучеш, палемда озавате Светлана. Тидын годым кастене иктаж оҥай модыш дене чылан пырлян модын шинчыме годым вуйдорыкым пудыратет, шинчымашым пойдарет. Тугеже кече арам эртен огыл. Теве ынде меат шоныдымын-вучыдымын тиде карантин манмышкет толын шуына. Ме тиде жапым кызыт ялыште эртарена. Молан тау эше ялна уло манына. Ик семынже сай манаш лиеш, а вес семынже изиш ударак. Сай ден мо ден сайже? Мо ден сай ме ынде йоча-влаклан жапым шагал ойырена манын кутырена ыле. А ынде мемнан жап шукат шуко манаш лиеш. Мом шонена, тудым ыштена. Кушко шонена, тушко каяш манаш огеш лий, но кудывечыштыже пӧрдына, тышкат-тушкат кудыжым олаште ышташ огеш лий, а мемнан дене тыште кечыгут кошташ лиеш. Ялыште шуко жап толын огынал. Эре паша, а ынде теве ача-ава пелен тылзе утла манаш лиеш ме шогаш тӱҥалына. Чыла могай уло пашаштым ыштен кодена, шкенанат могай ыштен шуктыдымо пашанам ыштена, рольымат тунемна, кид пашам кудым тӱрлӧ амаллан кӧра, торашке кудалтымылан кӧра, ындежым ме тудым мучаш марте шуктена. Лачак кугече вашеш пӧртыштӧ, суртышто уло сурт сомылкам ыштен шукташ лиеш. Кажне еҥ кечыжым шке чоҥа, сандене тудо могай лиеш, тидыже мемнан дечынак веле шога. Сандаковмыт лачак тыгай улыт, нунын кажне кечыже ойыртемалтше, тӱрлӧ событийлан поян. Жапыштыже сапым шке кидыш налын моштыман да илышым чын корно дене виктарыман, палемдат артист-влак. Эркын ыште, йӧра? Давай, ой, молодец. Давай сам. Давай, сам. Все, теперь это. Еще, давай. Чынак, мӧҥгыштӧ сайрак, кунам жапым кӱлеш семын эртарен моштет. Йокрокланымашым кузе сеҥаш Сандаковмыт ешыште палат. Тидын шотышто, очыни, чолгалык, писе уш-акыл да усталык шӱлыш полшат. Самоизоляций режим умбакыже шуйна. Кызытсе условийыште мом ме чыланат ыштышаш улына? Мӧҥгыштӧ шинчен шуралтшаш. Тыште нимо нелыжат уке. Карантиным эскерен гына коронавируслан шарлаш чаракым ыштена.